Fofana, mlaen tuag at Josh Jones rwnd y gornel. Os y gyfle i'r Fflint sy'n gynnar iawn y gêm. Oes ma na. Ac o fewn 3 munud, symudiad slick gan y Fflint. Yma Florian Jonsian. Dirwyd ei drydydd gol y tymor yma. Mi basiodd o'r bel yn gelfydd i bod Dave Jones ar ei dîm gobaith i'r golwr. Ond y cyffyrddiad na rownd y gornel gan Josh Jones yn wych i frasgam Jonsian. Ond oedd yma methu hwnna. Y Fflint 1, Aberystwyth dim. Rownd y gornel, chwilio am rediad Josh Jones. Mae'n cyrraedd na flaen Louis Bradford. Ty cefnodd yma Ben Hughes. Hughes ar ergyd. A'r golwr yn ei gollwng i. Ar ei bostyn agosa. Yn cyn dalu afel ni. Ar rail gynnig. Bron iawn i Fflint dyblu mantais. Mae'r bas uniongyrchol. Ty cefni ar y mythyn i Josh Jones. Nathon ni nôl i Ben Hughes ar gydrymus. Phillips ar gicrydd. Ceisio dal y golwr allan am ym. Dave Jones yn gorau gwyro hwnna dros y trawst. Oedd yn sicr os oedd hwnna. A mynd i mewn o'i beidio. Oedd gorau delio fe. Phillips. Blaen troed i Josh Jones. Mae Jonsian yn y canol. Y weledigaeth yn dda yn sgwar yma. Luke Marriott. Jonsian yn mynd i hun. Cyfo mae'r ail. O'r noson iddo fo a i'r Fflint. Gwrth ymosodiad sydyn iawn. O un gwrth Cosby i'r llall. Ond y bas na gan Josh Jones yn odidog unwaith eto i Florian Jonsian. Ac o un peth ar ei feddwl a taro cefn y rwyd a dyna nath o. Mlaen tuag at Jonsian. Mae yna flaen Bradford, cyfle matric i Jonsian! Oedd o tipyn cryfach na Bradford. A mater hawdd oedd i fwydo hwnna. Heibio i Dave Jones, hat-trick gyntaf y tymor yma i Florian Jonsian. Bel uniongyrchol, tu cefn i'r amddiffyn. Neb ar gyfil Jonsian a Bradford i ora. A droed chwith na'n plan i'r bel heibio i Dave Jones, y Fflint tair Aberystwyth dim. Gwaith da gan Jones, Burke. Ar ergyd, o'r bediad o dido gan Dave Jones. Gael a nythu i gornel y charwyd, ond am fraich gadarn gan y golwr.